तसेंबदी सुमाइना इबिरमी इनाक्ता लैरे थाजा अथोइबी था यौरुबगी करीबु काननी. Thank you very much. Inakta leire thaja athoibi tha yaurubagi karibu kanani nungtilda thabal thoklare imana mera thajana kai gaururani. Inakta leire thaja athoibi tha yaurubagi karibu kanani nungtilda thabal thoklare imana mera thajana kai gaururani. Inakta leire thaja athoibi tha yaurubagi karibu kanani. Scientist na gani ang sawin dong mo isay ni sise. Thasa trasu yare inakta tha leire hai bele batra. Ngasi hai ning lagle ning zaba ama numina pawbadal layu inakta. Ngasi hai ning lagle ning zaba ama numina pawbadal layu inakta. Yeng lagi ai thaja animak kanana he tauri anigi phajaba phajaba katama ithan than tauri. Inakta leire thaja athoibi tha yaurubagi karibu kanani nungtilda thabal thoklare imana mera thajana kai gaururani. Inakta leire thaja athoibi tha yaurubagi karibu kanani. Thamoina hairi nangna hengani inglaba thabal ipo marata. Oh, thamoina hairi nangna hengani inglaba thabal ipo marata. Bhajaba chamara khujing oiraga laine bigisano lauga dauribi punsi supagi thamoida rachage. Inakta leire thaja athoibi tha yaurubagi karibu kanani nungtilda thabal thoklare imana mera thajana kai gaururani.